Тудо юмылан кумалме, тале виян шнуй вер. Тушко погынышо айдеме шӱм-чон денат, кап-кыл денат яндар лийшаш. Сандене отыш кумалаш кайыме деч ончыч мончаш пурат, яндар кап-кылеш ош тувыр-йолашым чият. Кӱсотыш каяш кугезына-влак лӱмын ош вургемым ямдыленыт. Еҥын кӱштымыжӧ почеш лач кумалтышлан мый ыштен уна тыгай вынер тувырым. Тыште тувыржо поян тӱран лийже манын ойленыт. И лач йытын куэмышке тӱрым пышташ. Отыш кайышаш айдеме ӱдырамашыжат, пӧръеҥжат келшыше вургемым чийышаш. Кумалме верыште айдеме шкенжым сайын, чаткан кучышаш. Ӱдырамаш-влак вуеш шовычым пидшаш улыт. Марий тувырым ший аршаш, шӱшер, шыркама, шиян ӱштӧ сӧрастарен кертыт. Ӱдырамаш-шамычлан йолашым чийыман огыл. Марий вургемым чият гын, эше лучше ыле. Но марий вургем чиенже бедаш шагалын толын. Кӱсотыш пурымо дечын ончычын сото телефоным чарыман, чтобы кумалтыш годым сото телефон йӱкдамын ынеж шокто. Аракам подылшо пурыман огыл отышко тоже. Отышто кумалме годым пӧръеҥ-влакынат вуйчиемышт лийшаш. Ош чиеман марий-влаклан кумалтыш кугу пайрем дене иктак. Сандене тушко чапле ош упшым вуеш шынден лектыт. Пӧръеҥ вуйчием тиде теркупш манына. Тыглай чием годым тудым кажне пӧръеҥ чиен кертын. А кумалтышыш чият лач ош вургемым. Ош марий ме улна ман кутырат, сандене вот тыгай ош упш, теркупш мый тудым манна, тудым чият кумалтышыш. Юмылан пелештыме годым онаеҥ ош тӱсан теркупшым упшалеш. Тудым шорык меж дене малтен ыштат. Кумалме годым онаеҥ упшым вуйжо гыч нӧлталеш гын, тӱшка калык мланде марте вуйым сава. Мемнан онаеҥ-шамыч рат дене ончалат гын, ош теркупш дене шогат. Моткоч сӧралын коеш, пайрем сыным пурта. Тиде вуйчием. Ме тыште кумал шогена мер кугу юмына. Мер кугу юмо тиде тӱс ден тӱс, йылме ден йылме. Чыла тидым иктышке чумырен, иктыш умылен шогаш, то поро каҥаш дене. Кумалтыш кечын тӱшка калык ончылно полышкален шогышо еҥлан онаеҥ сугыньым каласен, пӧлек шотеш теркупшым чикта гын, тиде тат кугу пагалымашым ончыкта, айдемылан ӱмырешлан поро шарнымашеш кодеш. Тидымат палыман, отыш кумалаш миен кертдыме еҥ надыр оксам пуэн колтен кертеш. Уло тиде йӱла тыгак эртаралтеш, ожныракше кажне сурт гычын надырым пуэныт. Тунам терген огытыл, тиде улан еш, начаррак илыше еш, чыла еш, чыла еҥ шке кумылжо дене кунар кертын, тунар надырым пыштен. Кызыт, если шоҥго еҥ-шамыч каен огыт керт, то палмыштлан, шке ешыштлан, самырык еҥ-влаклан шкеныштын оксаштым пуэн колтат. А отыш мийыше надырым туштак пышта. Ший надырын кугытшо еҥын кумылжо дечын шога, сандене кажне еҥ тудым кертмыж семын пышта. Тиде оксам вара тӱҥ вольыкым налаш, кумалтыш эртарыме арверым уэмдаш, отым тӱзаташ да моло сомылланат кучылтыт. Шийвундо деч посна отыш сӧрымӧ пӧлек семын эше солыкым, шовычым, тувырым але носким намияш лиеш. Тудым шаге воктене лӱмын ыштыме варашке сакат. Оза вате толын кумалаш чонан дене, кайык вусен, чеспелак дене. Тудо кайык вусын ӱмбакыже или лудыма, але комбыма, вушко солыкшым, или шовычшым, или эше иктаж-мом пышта. Она еҥ дек шогалеш, она еҥ тудлан пелештен пуа. Вара опять тул амалым кучылтын, тул вуй ден комбыжым или лудыжым коварта, солалтыме месташте, тупыштыжо, почыштыжо. И онаеҥ тудын кондымо пӧлекшым, шовычыжым или солык, или эше иктаж-мом тышке сакалта тыге. Кӱсото — тиде шнуй вер. Тудым кугезына-влак эреак пагаленыт. Сандене коча-кована-влак таклан огыл ойленыт. Отышко поро шонымаш дене веле мияш лиеш. Уке гын, шке кондымо осал шонышет вияҥын, савырнен, мӧҥгеш тый декетак пӧртылеш. Кугурак-влакын мутышт почеш отыш осалым шонен мийыше-влак шкаланыштак осалым налыт да пеш вашкен илыш дене чеверласат. Сандене кумалтыш годым кажне айдеме шкенжым кӱлеш семын кучышаш. Уто йӱк-йӱанымат лукташ огеш лий. Ни кугу йӱк дене воштыл кутырашат огеш лий. Чыла икшырымын лийшаш. Кӱсотышко толыт чыла кумылан-шамыч. Кӧргыштӧ кумылет уло гын, тудо юмо кӱшта манын ойлат. Сандене чон ӱжеш гын, кӱсотышко каяшак тыршыман. Но лиеш кунамже мияш огеш лий, мутлан ӱдырамашлан шке шумо пагытыште мияш огеш лий. Южо черле еҥ каен огеш сеҥе. Отыш коштшо-влакын мутышт почеш кумалме годым айдеме чон нелылык деч утла да вий-куатым пога. Молан манаш гын, ош кугу юмо кумалше еҥын шыртшым, ӧртшым да чонжым пойдара. Вет айдеме кумалме татыште юмо дене ваш кылым чоҥа, ончыкылык илышлан ӱшанжым пеҥгыдемда. Ош тӱняште виян марий калык, Онар мландын куатшым сакла. Да кушкеш пеледалтын сандалык, ик ой дене илаш туныкта. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ, регион 12.